Lamsogo, lamsogo. CPM yakarwi phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Long live, long live, long live. Long live, long live, long live. Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM yakarwi phai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ang Tipra Motha join rw phaimani kok hai. Ang kuno mungsani na rang na puisa na kuno kichu oboni ya siya. Ang ekmatro ang Bubagrano ang chajago. Bubagra ang chajakha, ta hinkhe chwng jibon bachina nangnai. Chini jibon, chini ADC. ADC ni bini khe chini kunu kwrwi. Chwng rajyo no lanai samaya, desh no lanai samaya siya. ADC jokhon mannai, chini rokha ongnai. Chini jibon hai ADC, aswk kokani. Namaskar, Bubagrano. Ang khai to, ang agi to ancholik khai tongo sika. Hingke ang agi bo ancholik khaio, hingke jokhon te 2018 go BJP sorkar jolo paltai ni paltai jakha hingke 2019 ni jora khe hapkha ang BJP do, joining khaikha. Tarpore khe ang booth president manjak, 2019 hoite prai 25, 2025 jora ang booth president manmani. Poreo ang ani jonosadharonno ang khudung tungsa bangna bo kuno odhikar kwrwi, ba toksa mosorno bo kuno odhikar kwrwi, ang ekdom dam bo rojak liya. Hingke tar moddhe bo ani poribar, ani poribar bo emon osusto bolte tabane 9-10 mase choroi tongo. Hingke tabuk bo osusto phle susto wngsukya. Hingke ang oro BJP tongo thaino ongodiyo, ta hingke mondolo bo ang application khainaijak, tabuk bo kuno safollo manya. Tei aboni bagwi ang Bubagra nobo hamjakha, hingke emni to ang jabo ancholik khaio, hingke takbo ang ancholik thansinai hinwi Bubagrano hamjagwi phaikha plang. Nini bumung khai dara? Ani bumung Poddomani Tripura. Jara joining khainai, borokno belai khe hambai ma rio. Tamni hinkhai borok kotor party o tongbai mani no. Kotor party o tongwi bahai khe chikon party rok thwngjagwi tong. Specially Tripura o nai nai di. Kotor party rok bahai khe Tiprasano thwngkha. Bahai khe borok chair kotor o achugwi bahai khe chini kami kami tongnai Tiprasa rokno thwngkha. Vote o simi muitu manjagwi bahai khe phemlogwi bahai khe system o borok discriminate khaiwi bahai khe swklwgwi tongna naikha. Abo naharwi tini to tabukni generation jotono sijak, jotono nukjak, kaham hamya jotono saimano. Ang bagwi Bubagrano loge rwna phaiwi borok tini je step namani ideology no chajagwi o bwskangni chongbari no naharwi borok phan je rwphaimani obo onek kaisa kotor bold step borokni bagwi. Ang bagwi borokno ang khabai lamsogwi paiphlaiya hambai yapharo. Koi voter ni koi family bwswk? Oro tini phaikha pach family ni 15 voter. Chwng kwbang khe barwi saglak, pach family hwnkhe chwng 50 family rok khe saglak. Pach family phaikha, borokno chwng khabai khukbai. Pach family no chini bagwi, chini Tiprasa ni bagwi, hamkrai ni bagwi borok phaimani. Pach family no 5000 family ni soman chini bagwi.